mjög ánægjuleg viðbót við plötuna var svo þegar ég ákvað að mig langaði svolítið til þess að búa til heild sem að byrjaði og endaði á einhverjum svona skiljanlegum punkti. Og það var eiginlega þannig að ég endaði upptökuferlið á því að biðja Kristínu Örn að spila leiðslu, lagið, bara eitt erindi í gegn sem ég ætlaði síðan að nota í kynningarefni. Þegar ég svo hlustaði á upptökuna þá var það eitthvað svo ótrúlega ljóðrænt og fallegt að ég fékk þá stórgóðu hugmynd að heyra í Arnari Jónssyni leikara. Þetta var svona eins og margt annað sem að maður gerir, maður bara fær hugmynd og framkvæmir hana. Þú veist, þetta náttúrulega stór sleggja í íslensku leiklistalífi og svona réttin náttúrulega eins og Kristín Sigmundsson. Og mér fannst þetta kannski svolítið langt seilst hjá mér en það bara þannig að ef þú reynir ekki þá getur ekki. Og við Arnar höfum unnið þá að einu verkefni með óphópnum áður Richard Strauss. Þar hafði ég aðeins svona rétt kynstónum og fannst ég því alveg svona geta leift mér að hringi hann. Hann mætti í upptökur, las ljóðið leiðsla nokkru sinnum yfir og það í rauninni þannig sem ég ramma inn diskinn. Það sem við byrjum hann á að spila hann í gegn, syngja öll þrjú erindin og svo endum við diskinn á því að Arnar Jónsson les erindin við undirleik Kristins Arnar.